Pero al fin de la historia todas al gallo volvieron, porque el pingüino era frío, mucha pinta y poco juego. Así pasa en la vida. Pero al fin de la historia todas al gallo volvieron, porque el pingüino era frío, mucha pinta y poco juego. Así pasa en la vida. Pero al fin de la historia todas al gallo volvieron, porque el pingüino era frío, mucha pinta y poco juego. Así pasa en la vida. Pero al fin de la historia todas al gallo volvieron, porque el pingüino era frío, mucha pinta y poco juego. Así pasa en la vida. Pero al fin de la historia todas al gallo volvieron, porque el pingüino era frío, mucha pinta y poco juego. Así pasa en la vida.